Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu kae ʻatā muʻa ke u fakahoko atu ai pē ʻa e fakamafola fakahangatonu mei he Kolisi Takuilau. Ko e ʻapi ko Niukōkai. ʻApi tupuʻa ko Niukōkai, ʻa ia ʻoku tuʻu ai ʻa e Kolisi Takuilau. Pea mo e fakafiefia ʻo e ʻaho taʻu 49 ʻo e akoʻanga ni. Hangē ko ia ʻoku fakaongo atu ʻi he lolotonga ni. ʻOku lolotonga fakahoko atu ko e MC ʻo e ʻaho ni, ko e tokoni puleako ia ko Lolesio Kata. Pea ʻikai ngata ai ʻe hokohoko atu pē pea mo e ngaahi polokalama. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni, ʻikai ke ʻi ai hano fakaʻofisiale, kae toki fakahoko atu pē ia ʻe he MC ʻo e ʻaho ni. Pea ʻikai ngata ai ko e fakaafe fakalāngilangi, fai ʻa e talitali ki ai, ʻa ia ko e Tama Pilinisi, Pilinisi Kaniualu Fotofili ʻi he ʻaho ni ia. ʻA ia ʻoku meʻa heni pea mo e Palēmia Mālōlō, ko Lord Sevele ʻo Vailahi, pea pehē foki ki he kau puleako, ko e foki ʻa e puleako papālangi, ko e former principal of the Takuilau College, Mr Brendon Hickey, tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e lava mai mei ʻotu muli na, ko e manatu ʻofa ki he teuteu ʻo e siupeli ʻi he taʻu 50 he taʻu foʻou. Ka ko e polokalama eni, fakahoko atu ia ʻi he lolotonga ni, pea ʻikai ngata ai. Ko e foki pea mo e ngaahi fatongia kehekehe heni, pehē ʻe Lolesio Kata, ʻi ai pea mo e ngaahi feinga paʻanga, mo e ngaahi fakameʻite ia ʻo e ʻaho, ʻi ai mo hono ngaahi hala, ngaahi fatongia tefito pē, ʻoku tau kau fakataha ʻi he lolotonga ni. Hala Tahi, Kauvai, Hala Liku, Tatakamotonga, Poloka ʻUluaki, Poloka Ua, Poloka Fā. ʻOku meʻa heni pea mo e tangataʻeiki Minisitā ʻo e Ngaahi Ngāueʻanga Lalahi, Honourable 17 Taumoua, ka ko e fakafofonga Fale Alea ki he Tongatapu 9. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ke tau fononga mo e polokalama ko eni ʻi he houa ʻe 2. ʻA ia ko e tuli ki ai ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko ia ʻa e fiefia lahi kiate kimoutolu hono kātoa pē. Pea ʻikai ngata ai, talitali lelei, talitali fiefia kau kolisi tutuku kotoa pē. Mei he ʻotu muli na, mei he ʻotu tonga ni hono kātoa. Talitali fiefia kimoutolu mou vakai mai mei he ngaahi loto fale, ngaahi fāmili. Ka ko e kātoanga ko eni ʻi he Kolisi Takuilau taʻu 49, ʻa ia naʻe fokotuʻu eni he taʻu 1975. Ko e tangataʻeiki pīsope, tangataʻeiki pīsope Pātelesio Fīnau, ko ia naʻa ne fofoaʻi e fakakaukau ni ke fokotuʻu ai ʻa e akoʻanga. Ko ia ko e mamaʻo ko ia pea mei he akoʻanga lolotonga ʻi he taimi ko ia, ka ko e Saint Mary pea mo e Saint Joseph ʻi loto kolo ʻi Maʻufanga. Ka ʻoku hangē ko ia ko e kolisi foʻou ia ʻi he lolotonga ni, pea ne fokotuʻu e fakakaukau ni, koeʻuhi ko ʻene mamaʻo mei Hahake, ke fokotuʻu ha akoʻanga ia ʻo Hahake. Meʻa mai tama Pilinisi, Pilinisi Kaniuvalu Fotofili, fakafalangilangi ʻo e ʻaho ni, taʻu 49 ʻo e Kolisi Tahakuilau. Ko ʻetau fakafalangilangi ko ʻetau ʻaho, taʻu 49 eni ʻo e ʻapiako. Teuteu, punou. Mo kātaki, meʻa hifo ki lalo. Fakahoko atu leva ʻetau lotu kamata. Fakahoko atu ʻe Pātele Mīsoni Tangifua, pea mei he Palokia Sangatu Sosefo, tangata ngāue mei Kolonga. Mālō. Hoko atu pē mo e polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua Māfimafi, mau Tamai angalelei ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ko e ʻOtua koe ʻo ʻemau moʻui. Ko e ʻOtua koe ʻo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻOku mau haka he langi kuo tau, pātailātuʻu. He mau aʻusia e ʻaho ko eni. ʻAho mahuʻinga kiate kimautolu, mau kātoangaʻi ai e ʻaho ʻo homau ʻapiako. ʻIkai ngata ai, ʻoku mau toe kātoangaʻi foki ʻa e fuofua misa naʻe ʻuluaki fakahoko ʻo mau lave monū ai ʻa kimautolu, homau fungavaka ʻi Tonga ni. ʻOku mau fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo fafanga ʻaki kimautolu, ho sino pea mo ho taʻataʻa ni ʻuku. Pea ko eni ʻoku mau toe fakatahataha mai ke mau hoko atu ʻemau kātoangaʻi ʻa e ʻaho homau ʻapiako, taʻu 49. ʻOku mau fakafetaʻi ho taki fononga, mau fakafetaʻi ʻi hoʻo fakamaama kimautolu. Mau hanga atu ki he ʻAfiona. Ko ia ko e toenga ʻo e ʻaho ko eni mo hono ngaahi polokalama. Hāʻele hifo ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamāfanaʻi kimautolu. ʻOmi e laumālie ʻo e fiefia pea mo e melino pea mo e taha. Ke lava ke mau fakahāhāʻi ʻi he ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi foki koeʻuhi ko ʻemau kau fakataha, Pilinisi Kaniuvalu, Lord Sevele, mo houʻeiki, pehē foki ki he ʻEiki Minisitā, mo kinautolu kotoa e kau fakaafe, ʻoku nau meʻa heni tefua mo kimautolu ʻi he hoʻatā ko eni. Fai tāpuekina kinautolu. Fai tāpuekina, pehē foki ki heʻemau fānau ako, mātuʻa tauhi fānau, pea mo kimautolu ni hono kotoa, ke mau maʻu ha ʻaho fiefia he ʻaho ko eni. Meʻatokoni kuo teuteu, siʻi fānau ako, pehē foki ki he PTA. ʻIlo ai, Pilinisi Kaniuvalu, houʻeiki. Mau lave monū ai pea mo kimautolu ke mau kei maʻu ivi, fakahoko ʻaki ho finangalo. Hūfanga atu ʻemau kole ni ʻia Kalisito, ko homau ʻEiki. ʻI he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamālō ki he Pātele Tauhi Palokia, Palokia Sangatu Sosefo, tangata ngāue pea mei Kolonga, Pātele Pīsone Tangifua, hono fakahoko atu ʻetau ouau lotu kamata, mo tāpuakiʻi ai pē ʻa e ʻilo hoʻatā ʻi he hoʻatā ni. ʻOku ou kole atu ki he Palesiteni, pe ko e Sea ia ʻo e kautaha PTA ʻa e Kolisi Takuilau, Paea Kiu, ʻene fakahoko atu muʻa ʻa e lea talitali ʻo e ʻaho. Mālō. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi he ʻapi ko Niu Kōkai pea mo e Kolisi Takuilau. Tapu atu ki he Tama Pilinisi, Pilinisi Kaniuvalu, Lord Fotofili. Tapu atu ki he Palēmia mālōlō, Lord Fred Sevele. Tapu atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku tonu ke fakatapua ʻi he malaʻe takuilau. Kae ʻatā mo e motuʻa taʻeʻiloa ko eni ke fakakakato atu ʻa e fatongia lea talitali ʻo e hoʻatā ni. Teʻeki ke fai ha lea ʻi he hoʻatā ni ka tuku pē muʻa ke fakahoko atu ʻa e motuʻa ni, hangē ko ē naʻe fakahoko atu ʻe he MC ʻo e ʻaho ni. Kiʻi motuʻa ko eni ko Paeakiu ʻi Lapahani pē. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito ʻi he hoʻatā ni ke fai ʻa e lea talitali ʻo e hoʻatā ni. Pea teʻeki ke fai lea talitali, ʻoku tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻi he taki ama ʻoku fai maʻa kitautolu, pea ʻa tautolu ai ʻa e taʻu 49 ʻo e Kolisi Takuilau. Pea ko e moʻoni, moʻoni, ko hai ha loto ʻe taʻevēkeveke, ko hai ha loto ʻe taʻefiefia ke fakahounga ʻa e fuʻu taʻu lahi ko eni fononga mai ai ʻa e kolisi, pea tau kau ai he lau, pea tau lau he kau he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e talitali lelei kotoa, kotoa pē kimoutolu. ʻA e Tama Pilinisi, Kanivalu Fotofili, pehē ki he Palēmia mālōlō, kae ʻumaʻā e tiuta lahi mālōlō ʻo e Kolisi Takuilau. Kae pehē kiate kimoutolu kotoa pē ʻa e kau kolisi tutuku ʻo e Kolisi Takuilau, ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ni ke fakaʻilongaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Pea ko e moʻoni kapau te tau talanoa ki hano fakaʻilongaʻi ha meʻa, pea ʻoku mahino ko e meʻa ko ia ʻoku mahuʻinga. ʻO hangē ko e talanoa ʻo e ʻaho ni, mou meʻa mai ki he ʻapi ko Takuilau ke fakaʻilongaʻi ʻa e 49 taʻu ʻa e fononga ʻa e kolisi, pea mo e moʻui ʻa e kolisi, naʻe makatuʻunga ia ʻiate kimoutolu e kau kolisi tutuku. ʻA ia pehē foki ke fakamālō atu ki he PTA, hoʻomou tuʻu mai ke poupou, ke ako lolotonga ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē, kuo ui kiate kinautolu, pea mou tuʻu mai ke poupou ki he ngaahi fatongia kotoa pē. Ko e ʻaho ni ia, ʻoku ʻi ai e talitali loto lelei kotoa pē kimoutolu ki he ʻapi ko Takuilau. ʻA e kau folau pea mei muli, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻi Tonga ni, ʻoku mou meʻa mai ke tau anga fakaʻilongaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou tui hangē ko e fakahoha naʻe fai ʻe he MC ʻanenai, ko e ʻaho ni ko ʻetau fakaʻilongaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e 49 taʻu, pea mo e ʻaho ke fakaʻilongaʻi ha kiʻi koini ke nofo ʻaki he Kolisi Takuilau. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, tau kau fakataha he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha lea ʻoku takituʻa, pe ʻi ai ha lea ʻoku tōnounou, ʻoku ou hūfanga pē ʻi he lotu lelei naʻe hoko mai pea mo Sēsū Kilisitō. Kae tuku pē ke ʻaʻana e kolōlia mo e lāngilangi, ko ia pē te ne fai hono fakakakato ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Leva e malanga kau tatau atu. Kole atu ki he kolisi tau pasipasi, fakahā ʻaki ʻa e tau talitali ʻa e kau ʻaʻahi mai. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he sea ʻo e PTA, Paeakiu, hono fakahoko atu ʻetau lea talitali ʻo e ʻaho. ʻIkai ke toe fakalōloa, ko e tauʻolunga fakaava ʻo e ʻaho, ʻe fakahoko atu ia ʻe he matāpule lahi ʻo e tamaiki fefine. Kole atu TJ, maʻu pē, ko ʻene fakahoko leva ia ʻetau tauʻolunga kamata. Ngaahi fāmili, tuitui, maʻu pē, fakahoko mai leva ʻetau tauʻolunga. Ka hili ia, teuteu mai ʻa e kulupu ko ia, pea mei Halatahi. Fānau ako, PTA, mei Halatahi. Ka hili pē tauʻolunga ko eni ʻa e matāpule lahi, pea hoko mai leva kimoutolu. Mālō. Tauʻolunga fakaava ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni ko e matāpule lahi mei he ʻapi ko Niu Kōkai, tuʻu ai e Kolisi Takuilau mo e taʻu 49 ʻo e ʻaho ni. Tauʻolunga fakaava, matāpule lahi ia ʻo e kolisi. Tangata pea mo e fefine. Tulou mo fakalafua pē, kae fakamaʻunga atu he ʻete talave. Ki hoto kahoa ʻoku fai ʻaki e polepole, ʻilo he Tonga kotoa, ʻiloʻi he foʻi kolope. Tulou mo e ngaahi kakalafua pē, kae fakamaʻunga atu he ʻete talave. Ki hoto kahoa ʻoku fai ʻaki e polepole, ʻilo he Tonga kotoa, ʻiloʻi he foʻi kolope. Kuo kapa, kuo kapa puna e ika le hau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. ʻOtu mo ʻo muʻa, pea ʻalu ki he lomolomo ʻo e hau. Ke fakameʻite, ko huni e lolo ʻa Halaevalu. Tuʻu ke tau, ko ʻEva ʻo ka malu efiafi. ʻO toli matala he kakala fika ʻuluaki. ʻAlaha manongi pea talanoa huaʻaki. Hoto heilala fakaʻotusia te u ke talaki. Tuʻu ke tau, ko ʻEva ʻo ka malu efiafi. ʻO toli matala he kakala fika ʻuluaki. ʻAlaha manongi pea talanoa huaʻaki. Hoto heilala fakaʻotusia te u ke talaki. Kuo kapa, kuo kapa puna e ika le hau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. ʻOtu mo ʻo muʻa, pea ʻalu ki he lomolomo ʻo e hau. Ke fakameʻite, ko huni e lolo ʻa Halaevalu. Kuo kapa, kuo kapa puna e ika le hau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. ʻOtu mo ʻo muʻa, pea ʻalu ki he lomolomo ʻo e hau. Ke fakameʻite, ko huni e lolo ʻa Halaevalu. Fakamālō atu ki he matāpule lahi e tamaiki fefine, tafi malaʻe ʻo e ʻaho. Kole atu fānau ako toe pasipasi mai. Mālō. Teuteu mai, Halatahi, ko homou taimi eni. Fānau ko ia pē mei Halatahi, kau fakafofonga PTA, ko homou taimi eni Halatahi. Kole atu, fakafofonga ko ia pē mei Misitelio Ua. Faiako ko ē Misitelio Ua pea mo e punake. Fiemaʻu moutolu fānau ko ia ki he tafaʻaki fakatonga ko eni e tēniti ʻoku ou ʻi ai. Fānau Polokaua, Visesio Felie. Misitelio ko ia Visesio Felie, fiemaʻu moutolu ki he punake ki he tafaʻaki fakatonga ko eni tēniti ʻoku ou ʻi ai. Kātaki Halatahi, ko homou taimi pē eni, ko ʻene toe pē miniti ʻe 2, ʻe hoko atu leva e tauʻolunga hoko. Halatahi, mālō. DJ ko ʻene maau pē fasi, taʻi mai ha kiʻi foʻi fasi. Talitali ʻaki e fānau pea mei Halatahi. Mālō. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ko eni ʻa Halatahi, ʻoku feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 3025. Kuo aʻu mai ki he tēpile. Pasipasi mai. Mālō Halatahi. Halatahi, DJ, taʻi mai pē ha kiʻi fasi. Kole atu ki he ngaahi poloka mo e ngaahi fakameʻite. Tulituli mai ʻetau taimi. Ka hili pē tauʻolunga ko ia Halatahi, ʻe fakahoko leva e tauʻolunga ʻa e kulupu ko ia ʻoku ʻiloa ko e Foki ki ʻApi. Ko e kau folau ia mei muli, Tongamana ʻEnosi, kae ʻumaʻā foki ʻa Brother Brendan Hickey, mo e kau folau hono kotoa. Halatahi, kole atu, mou maau pē pea mou kātaki hake ki loto malaʻe, kae fakahoko ʻetau tauʻolunga. Hangē ko ia ʻoku mou lolotonga vakai mai ki ai he lolotonga ni, ko e fakafiefia eni ʻo e taʻu 49 Kolisi Takuilau. Ko e tulituli pē ki heʻetau taimi, fiemaʻu pē ke tau houa pē ua maʻa he ʻaho ni. Kulupu eni mei he Halatahi. Kulupu eni mei he Halatahi, ka ko e kau ex-student pē, kau atu ki ai mo e fānau ako lolotonga. Feituʻu ko eni, Nukuleka, Makaunga, Talafoʻou, Nautoka, Manuka, Kolonga, Afā, Niutōua, ko ʻEueiki. Fai atu ai pē ʻo aʻu ki ʻEua, ko homou taimi eni. DJ ko ʻene maau pē pea taʻi mai e fasi ko eni. Fasi eni ʻa Halatahi. Mālie, mālie, mālie Halatahi. Ko homou taimi eni. Fānau ako, Kolisi Lolotonga, ako tutuku, PTA, mātuʻa tauhi fānau. Ko homou taimi eni. Mālie, mālie. ngāue pea pā mavava. Visa hena ʻakisi ʻete tokanga. Kolonga ʻe ke tuʻo tala, he viki ʻa e fakahiki tama. Lalanga mei moʻunga ʻe Talite, fakakoloa ʻaki e ʻOtu Felenite. Tau hiki atu ē pea pā mavava, visa hena ʻakisi ʻete tokanga. Kolonga ʻe ke tuʻo tala, he viki ʻa e fakahiki tama. Lalanga mei moʻunga ʻe Talite, fakakoloa ʻaki e ʻOtu Felenite. Mālie, mālie. Mālō fānau ʻe tauʻolunga. Taimi tatau pē. Teuteu mai tauʻolunga hoko. Fakamālō atu fānau ako pasipasi mai. Tuʻu maʻu pē fānau kae tānaki ʻetau pale. Teuteu mai e tauʻolunga hoko. Fakamālō atu. Laveʻi pē motuʻa ni ʻoku ʻi heni pea mo ʻAnau Pulu. Pea ʻoku kau ia he fakafiefia. Ko e tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia e kau folau ko ia pea mei muli. ʻOku fakalea pē ʻoku pehē, ko e kau folau eni, ʻoku, ko e foki ki ʻapi. Pea ʻoku makatuʻunga ia ʻi he ongo tamaioʻeiki mahuʻinga ko eni, ko e puleako mālōlō fuoloa e kolisi, kae ʻumaʻā Tongamana ʻEnosi, ko Brother Brendan Hickey, naʻe ʻi heni ia ʻi he taʻu 1978. 1978, fuofua taimi ia naʻe tūʻuta mai ai ʻa e pālangi ko eni ko e Felela ki he ʻapi ko Takuilau. Pea ne ngāue ai ʻo aʻu ki he 1987. Pea puleako ʻi he 1983, 82 ki he 1987. Kole atu, fānau ako pasipasi mai, tauʻolunga hoko ia. DJ, kole atu. Maʻu pē fasi ko eni pea tuku mai leva ʻa e tauʻolunga ko eni. Tekiteki e tauʻolunga. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 6500. Pasipasi mai ki ai fānau ako. Vaituʻufufū. Ko e siʻi kau folau eni mei muli. Ko e tauʻolunga ena. Kelekōlio Pōhahau pea mei Niutōua pea mo hono hoa. ʻI heni pea mo Sosefo Tamataane Tapungi pea mo hono hoa. ʻOku ʻi heni pea mo Solo Makasini pea mo hono hoa mei Nuʻusila. Pehē foki kia Tongamana ʻEnosi, kae ʻumaʻā ʻa Brother Brendan Hickey, ko e kau folau ia mei muli. Kolisi Tutuku, mātuʻa PTA. Ko e tauʻolunga eni e kau folau. ʻI ai ha kiʻi fakatotoe ho kato, ka toki foki pē taua ki ʻapi. ʻAi pē ha kiʻi pai mafana. Tekiteki e tauʻolunga paʻanga 6500. Mālō e, mālō e tokoni. Mālō e manatu. ʻE ʻapi ko Takuilau. Tō atu pea mo e fasi, mo e langi tauʻolunga ʻo e ʻaho. kimoutolu ko ia ʻoku mou vakai mai he lolotonga ni ʻi he ope. Ko e fatongia ko eni, ko e fakafiefia eni taʻu 49 ʻa e Kolisi Takuilau ʻi he ʻapi ko Niu Kōkai, ʻi ai e Kolisi Takuilau. Hoʻatā ni ia pea mo hono maʻalali ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni. Mālō, mālō, fakamālō atu siʻi kau folau mei muli, Vaituʻufufū. Siʻi kau folau eni ʻoku nau folau mai he kātoanga hotau ʻaho. Fakamālō atu, teuteu mai ʻetau tauʻolunga hoko. Mālō e tokoni, mālō e ʻofa. Tauʻolunga hoko, ko e Palokia Kauvai, Kauvai. Mou maau pē pea fakahoko mai. Kapau pē ʻoku ʻi ai ha feituʻu ia kuo maau, ko homou taimi eni. Palokia Halaliku, kapau kuo mou maau, taimi eni. Palokia Halaliku, kapau kuo mou maau, ko homou taimi eni. Teuteu mai, Palokia Kauvai. Ko e vave taha, ko e meʻa ia ʻoku tau lama. Mālō, Palokia Halaliku eni, kuo ʻosi maau ia ki loto malaʻe. DJ, ko ʻene maau pē fasi pea tuku mai leva ʻa e tauʻolunga ko eni. Kātaki e kiʻi maumau fakatekinikale ko ia Vaituʻufufū. ʻIo, ko eni, hoko atu. PTA, Takalolotonga, Kolisi Tutuku, Palokia Soakimi, ko homou taimi eni. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Taimi eni fakapale. Teuteu mai. Palokia Kauvai. Palokia Kauvai. Mou teuteu mai. Mālie, mālie. Mālie. ʻIo, ko e ouau ia ʻa e lolotonga ni, ko e fakafiefia pē ʻo e taʻu 49 mei he Kolisi Takuilau. Mai, fakamālō ki he Palokia Halaliku, lava lelei ʻenau tauʻolunga ko eni. Kole atu ki he Palokia Kauvai ko homou taimi eni. Taimi tatau pē te u fakahoko atu ʻa e ngaahi ʻofa ko ia ʻe tēpile. Tauʻolunga fakaava ʻo e ʻaho, matāpule lahi, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1614. Pasipasi mai ki ai. Tauʻolunga ko ia Hala Tahi, feʻunga mo e paʻanga ʻe 3405. Pasipasi mai ki ai. Tauʻolunga ko ia ʻa e kau folau mei muli mo e manatu ki ʻapi, feʻunga mo e paʻanga ʻe 7941. Mou pasipasi mai ki ai. Tokoni pea mei he Palokia Kolonga, ko e paʻanga ʻe 1000. Mālō, mālō e tokoni, mālō e ʻofa. Kauvai ko homou taimi eni. Maʻu pē, ko e fakafofonga eni e PTA. Kole atu he fakafofonga ko ia e PTA, kau vai. Mou kātaki fānau ako kotoa pē ʻoku ʻi he tēniti, ka ʻoku ke ʻiloʻi ʻoku ke ʻi Vainī, Longoteme, Folaha, Nualei, Veitongo ʻo aʻu ki Haʻatafu, ko hotau taimi eni. Kātaki mai ki loto malaʻe ko hotau taimi eni. Fānau ako. Kole atu ʻemau ō, mou kātaki mai ki loto malaʻe, DJ, taaʻi mai e fasi ʻa Kauvai, sio ko Kauvai ʻoku kehe ia. Mālie. Ha faʻahinga fasi pē, tuku mai ko ē, veʻe tonu ʻaupito ʻa Kauvai ai. Mālō. Tātā mai pē ʻa e fasi DJ. Kae teuteu mai Palokia Kauvai ko homou taimi eni. Ko e tauʻolunga e Palokia Kauvai, kole mai pē ke kiʻi tali siʻi pē ʻa e tuku atu e fasi kae ʻoatu ʻenau tekiteki. Tekiteki e tauʻolunga ko eni ko e paʻanga ʻe 6,000. Pasipasi mai ki ai. Kimuʻa ia pea tā atu e DJ homou fasi. Fakamālō atu Palokia Kauvai. DJ, tuku mai e fasi e Palokia Kauvai. Mālō. Teuteu mai tauʻolunga Tatamotonga. Tatamotonga. Teuteu mai, poloka ʻuluaki, poloka ua, poloka fā, Hoi Talasiu. Pea ʻe tāpuni leva ʻetau tauʻolunga haofangatuku ʻe he poloka tolu. Poloka ʻuluaki, poloka ua. Mālō, mālō, mālie. Ko e palokia foki ko eni ʻoku ʻalu pē ia ʻo aʻu ki Houma. Ongo tangata ko eni ʻoku tulafale, ko e ongo tangata mei Houma. Fakamālō atu. Mālō muʻa palokia Kauvai. Fakamālō atu e ʻofa, mālō e tokoni. Taimi ni, kuo maau mai ʻa e misitelio ko ia Visesio Felie ia. Ko homou taimi eni. Mālō. Ko e meʻa ʻoku ui ko e polokalama. Ko ia pē ʻoku maau, ko e ʻai ia. Mālō, mālō muʻa Polokaua. Teuteu mai ʻa e ngaahi tauʻolunga pea mei he ngaahi feituʻu ko ē. ʻOku tau tulituli ki heʻetau taimi. Ko e Polokaua eni. PTA, Kolisi Tutuku, kau ako lolotonga, mo e kotoa pē fāmili ʻoku mou kau ki he Polokaua Misitelio Visesio Felie, ko homou taimi eni. Mālō. Hokohoko fiefia atu pē ngaahi fakafiefia pē mei he Kolisi Takuilau. DJ ko ʻene maau pē Polokaua, fakahoko mai leva. Teuteu mai Tataamotonga. Poloka ʻuluaki. Poloka fā, Hoi Talasiu. Pea tapu mo e Tuʻi Faleua. Lauta e fuʻu kakai ʻi he ʻapi ko Niukōkai. ʻI he lolotonga ni ko e fakafiefia taʻu 49 ʻa e Kolisi Takuilau. Ko Teleʻa Maʻasi ka folau ia ki muli. Ka ʻoku fakahoko pē tika ko e tokoni, ko e tokoni punake. Mālō. Mālō, mālō, Polokaua ko homou taimi eni. Teuteu, fū! Mālie, mālie Polokaua. Tō e pēsi ki ʻolunga. Lī kātoa ki loto. Mālie. Takuilau, Kakalafungani, ko e moto ia ʻo e ako ʻangani, kuo fokotuʻu ke ta lave ai, telia ʻa e lotu ʻoku ta ʻi ai. Ka haʻu eni, ko e fonua ni, ngataʻanga ia ʻoku vave mai, tuʻu ki ʻolunga mo vaka. Taimi tatau pē, fakamanatu atu ki he ngaahi feituʻu. Maʻu homou tauʻolunga teuteu mai. Tatakamotonga. Poloka ʻuluaki. Poloka fā, Hoi mo Talasiu. Mou teuteu mai. Fakaʻokoʻoko ʻetau tauʻolunga ki loto. ʻI he ʻatamai ʻa hono faleʻi mo hono tataki, tuʻunga tau mo e kuonga ni, polepoleʻanga ke ta nofo ʻaki. Lelei lahi ʻi he ʻatamai ʻa hono faleʻi mo hono tataki, tuʻunga tau mo e kuonga ni, polepoleʻanga ke ta nofo ʻaki. ʻA e mātuʻa tuʻu ʻo laka, laka ki taha ʻi he kuonga, monūʻia ko kitaua, totonu leva ke fakahounga. ʻA e mātuʻa tuʻu ʻo laka, laka ki taha ʻi he kuonga, monūʻia ko kitaua, totonu leva ke fakahounga. Fakamālō atu, mālō Polokaua. DJ, toe tuku mai pē ha fasi ke tānaki ʻaki ʻenau pale. Kātaki fānau ako. Toʻo ʻetau pale ʻo faʻo atu ki he puha. Mālō. Fuata mo Tonga, ko homou taimi eni, teuteu mai. Teuteu mai ʻa Tata mo Tonga, Holonga, ʻAlaki, Pelehake. Fraser, ko homou taimi eni. Ka kapau ʻe ʻi ai ha poloka, poloka ʻuluaki, poloka fā, poloka tolu. Mou teuteu mai. Tata mo Tonga, ʻAlaki, Holonga, Pelehake, Malapo, ko homou taimi eni. Poloka fā, poloka ʻuluaki. Ko e taulunga tāpuni ʻe fai he poloka tolu. Toe pē ʻetau ʻaitemi ʻe fā. Mou teuteu mai. Poloka pē kuo maau. Ko homou taimi eni. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi taulunga māfana, fakahoko mai, ke fakaokooko ʻi heʻetau polokalama. Tata mo Tonga, ʻi Pelehake mo Malapo, ʻoku fakaongoongo atu. Poloka ʻuluaki, poloka fā. Mou teuteu mai. Haikai, ʻe fakahoko leva ʻetau taulunga tāpuni. Tulituli pē ʻetau taimi. Fakahoko mai kapau. Kole atu ki he ngaahi poloka ko eni ʻoku ʻi ai. Kapau ʻoku holo mata pē ki he tēpile, ko e sai taha ia. Tata mo Tonga, poloka ʻuluaki, poloka fā, Hoi Talasiu. Fakaongoongo atu ko homou taimi eni. Ko fē pē poloka ʻoku vave. ʻAtā loto malaʻe. ʻAtā Pangai. Kole atu kau faiako e ngaahi feituʻu ko eni. Maau pē pea fakahoko mai. Tata mo Tonga, poloka ʻuluaki. Poloka fā, Talasiu pea mo Hoi. Mou teuteu mai ko homou taimi eni. Fakafofonga ko ia pea mei Tata mo Tonga ki Malapo, Fraser, Kiutau. Mou kātaki ʻo tokoni mai, kau PTA. Mātuʻa tauhi fānau ʻo e feituʻu ko eni. Ke māʻuloloa hotau ʻaho. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave atu ki ai. Tulituli pē ʻetau taimi ki he houa ʻe 2. Poloka fā. Talasiu pea mo Hoi. Poloka ʻuluaki. Kaikai, ʻe fakahoko atu leva he poloka tolu e taulunga tāpuni ʻo e ʻaho. Pea ka hili ia, ʻe fakahoko atu leva ʻa e ngaahi taulunga māfana ia. Tata mo Tonga eni. DJ, maau pē, pea fakahoko atu leva e taulunga. Tata mo Tonga. Ko e taulunga eni ʻa Tata mo Tonga. Mālō. Teuteu mai ʻa e poloka ʻuluaki. Pea ka hili ia, teuteu mai ʻa e poloka fā, Kalasiu pea mo Hoi. Tekiteki e tauʻolunga ko eni. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2,855. Pasipasi mai. Mālō muʻa e tokoni. Mālō. DJ, maʻu pē pea ke taʻi mai leva ʻa e tauʻolunga ko eni. Mālō. Tataka mo Tonga eni ki Malapo. Kau fakafofonga PTA. Mātuʻa tauhi fānau mo e fānau ako hono kotoa. Ko homou taimi eni. Teuteu mai poloka ʻuluaki. Poloka fā, Hoi Talasiu. Teuteu mai mo e poloka tolu. Kae fakamaʻunga atu he ʻe te talave. Ki hoto kahoa ʻoku fai ʻaki e polepole. ʻIlo he Tonga kotoa, ʻilo ʻi he foʻi kolope. Tulou mo e ngaahi kakalafua pē. Kae fakamaʻunga atu he ʻe te talave. Ki hoto kahoa ʻoku fai ʻaki e Tauʻolunga ko eni ʻa Tataka mo Tonga. ʻOku toe tuku mai ki he tēpile. ʻAlu hake leva ʻenau paʻanga ko ē ʻi he tēpile, ko e paʻanga ʻe 4,005. Pasipasi mai ki ai. Tataka mo Tonga ia ki Malapo. Paʻanga ʻe 4,005. Mālō. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e aka. ʻOtu mo ʻo muʻa, pea ʻalu ki he lomolomo ʻo e hau. Ke fakameʻi. Teuteu mai, poloka fā, poloka ʻuluaki. Tuʻu ke tau, ko ʻEva ʻo ka malu efiafi. ʻO toli matala he kakala fika ʻuluaki. ʻAlaha manongi pea talanoa huaʻaki. Hoto heilala fakaʻotusia teu ke talaki. Tuʻu ke tau, ko ʻEva ʻo ka malu efiafi. Ongo poloka ko eni ʻoku toe. ʻOsi tonu pē ke tau maʻu mai ke fakaokooko. Ka ʻoku maʻu mai poloka fā, teuteu mai ia. Poloka ʻuluaki, ka ʻoku maʻu, teuteu mai mo ia. Teuteu mai mo e poloka tolu. Hoto heilala fakaʻotusia teu ke talaki. Kuo kapa, kuo kapa puna, ʻe ʻIka Lehau ʻe ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e aka. ʻOtu mo ʻo muʻa, pea ʻalu ki Fakamālō atu, Tata mo Tonga. Mālō muʻa e ʻofa, mālō e tokoni. Kātaki. Pea ʻikai huʻi mai ʻetau pale, tānaki mai ʻetau paʻanga. Taimi tatau pē te u fakahoko atu ʻa e ola ko ia ʻa e tauʻolunga kuo aʻutaki mai ki he tēpile. Palōkia Halaliku. Feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 20,091. Palōkia Kauvai, 6,313. Mālō. Teuteu mai, poloka fā, ko homou taimi eni. Sangato Petelo Sanele, Misitelio Sangato Petelo Sanele, Talasiu, pea mo Hoi. Ko e feituʻu eni ʻoku tokolahi taha ai e kau ako ʻi he Fale Maama ʻo Takuilau. Mou kātaki ko homou maau pē, mou kātaki hake leva ki loto malaʻe. Kātaki. ʻE kole atu pē ki he kau fakafofonga ko e tauʻolunga ʻoku taha pē. Ko eni ʻoku toe hū atu pea mo e tauʻolunga Tata mo Tonga, ngāue pē ki ai. Vave. Toe foʻi konga eni hono ua e tauʻolunga ko ia ʻa Tata mo Tonga ki Malapo. ʻA ia ko e tauʻolunga ʻuluaki ia, Tata mo Tonga pea mo ʻAlaki. Ko Holonga eni mo Pelehake mo Malapo eni ʻoku hoko atu ko eni. Mālō. DJ, maau pē pea tuku mai, he ʻoku tulituli pē ʻetau taimi. Kau fakafofonga ko ē pea mei he ngaahi feituʻu, kole atu, fiemaʻu ia ke tuʻu fakataha pē ngaahi tauʻolunga ʻi loto. ʻOsi pē hokohoko atu ai pē. Kātaki, poloka fā, ka ʻoku ke maau koe pea ke hoko mai koe. Kae toki fakaʻosi atu ʻa Holonga ia pea mo ki Malapo. Ko eni ʻoku kei kumi e fasi. Teuteu mai, poloka fā, Talasiu mo Hoi. Teuteu mai, poloka ʻuluaki. Pea ko e fakaʻosi ʻo e tauʻolunga e ako lolotonga, ʻe fakaʻosi ia ʻe poloka tolu. Ko e fakaʻokoʻoko ia ʻetau ʻaitemi he taimi ni. Fakamolemole pē Vaituʻufufu. Kiʻi maumau fakatekinikale ko eni ʻoku hoko ki he tauʻolunga ko ia ʻa Tata mo Tonga, kei fiu kumi e fasi. ʻAsinga ko e faʻu foʻou. Pea ʻoku teʻeki ai ke release ia ʻi he ngaahi. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke fakahokohoko atu. Teuteu mai, poloka ko ē ʻoku maau. Kiʻi maau loloa ʻanenai, toe fuʻu maau loloa ange. Uiui ʻe he MC ʻo e ʻaho ka ko e tokoni puleako ia. ʻA e fatongia mamafa ʻo e ʻaho ni, tau fanongoa. Mou kātaki. Pea ʻikai ngata ai. Fakamolemole pē Vaituʻufufu. Lea pē tangata ʻi hono malaʻe. Lole siokata. Kae kumi hake foʻi faʻu ke fai mo maau. Ka ʻikai, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa lea tāpapa hena pea mai ke u fakahoko atu ʻe au e foʻi faʻu ko eni. Ko e fakafiefia ia ʻaho ni taʻu 400. Tuku mai pē. Taʻu 49. Kolisi Takuilau. ʻI he ʻaho 2 ia Siulai. Taimi tatau pē naʻa toe fakaongo atu foki ʻanenai. Ko e fuofua fakahoko ha misa ʻi Tonga ni. Naʻe fakahoko ia ʻi he taʻu 1841, ʻi he ʻaho 2 ʻo Siulai. ʻAho tatau pē. Hūfanga, Sangato Sosefo ko e tangata ngāue. Misitelio Sangato Sosefo ko homou tauʻolunga eni. Mou teuteu mai leva ki ai. Ka ʻoku toe ʻi ai ha tauʻolunga. Poloka ʻuluaki. Kole atu. Teuteuʻi mai ke hokohoko pē. Mātuʻa tauhi fānau, ako lolotonga, fānau ako poloka ʻuluaki, ko homou taimi eni. DJ maau pē pea tuku mai fasi. Mālō. Nofo pē ʻi he haohaoa tangata. fanongo he tuʻe mo e fakalave tala, he ʻa e manu launoa ē, hoku toli he kakala, toʻo ʻa hono mau. Taimi tatau pē, teuteu mai, poloka fā, Hoi Talasiu. ʻE ʻikai ke tau toe toloi ʻetau taimi, tau tulituli ki he taimi. Poloka fā, Hoi Talasiu. Mou teuteu mai. Mālō, fakamālō atu ki he poloka ʻuluaki, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Teuteu mai, tauʻolunga, poloka fā, ko homou taimi eni. Poloka fā, ko homou maau pē, Talasiu mo Hoi. Fakamālō atu ki he Misitelio Sangato Sosefo ko e tangata ngāue. Tauʻolunga māfana ko ia. Talasiu, Poloka 4, Hoi, ko homou taimi eni. Laka mai kau faiva. ʻA ia ko e fakapoloka eni ʻi he lolotonga ni ʻa e ngaahi fakanofonofo ʻo e kolo. Talasiu mo Hoi, ko homou taimi eni, ko ʻetau tauʻolunga eni ʻoku ʻi loto malaʻe. Hili ia, teuteu mai tauʻolunga e poloka 3. Mālie, mālie, mālie. Tapu ko e faiako, poloka ko eni. Keilini Lātū. Pea mei he Malau ʻo Vailahi. Malia ʻIni, kātoa. Matafi e Tonga ʻi he langi maʻa, tau ʻuke au he kakala, pala momokoi ko hoto taʻanga, senile ka ko ho siale tafa, mele pusiaki ko e heilala, pea mo e huni ko hoto kipanga, pala hola e langi tuʻo fefafa, Mālie, mālie. ʻAlo ki Haʻafata, peseni ka ko ho kaloni mapa, he ko e fefine ʻo e taulanga. Matafi e Tonga ʻi he langi maʻa, tau ʻuke au he kakala, pala momokoi ko hoto kaʻanga, senile ka ko ho siale tafa, mele pusiaki ko e heilala, pea mo e huni ko Matekifanga, pala hola e langi tuʻo fefafa, naʻe hokoʻi ʻAlo ki Haʻafata, peseni ka ko ho kaloni mapa, he ko e fefine ʻo e taulanga. Siʻi kuta puke mei te Mālie, mālie. ʻAke ke sali ʻo Mālie. Mālie poloka 4. Talasiu mo Hoi. Teuteu mai poloka 3. Pea tautea noa ai kita, ʻe Tonga ʻeiki mo e fungasia, ʻa ngaahi tokelau ke kaila, fefine Vavaʻu ʻilo ʻe he tika. Singisongo e tauʻatāina, he ongona ʻi he ʻotu kinekina, ʻAlatoa ongo mo e fāhina, ʻoku tapa ai e Sāfaia, ko e faʻuʻanga ia e ʻuhinga, kata hola naʻa lau ko e hia, pea tautea noa ai kita. Mālō, mālō, Mataika. ʻEiki mo e fungasia, ʻa ngaahi tokelau ke kaila, fefine Vavaʻu ʻilo ʻe he tika. Siʻi kuta puke mei te mu, ʻake ke sali ʻo te ʻihoku. Maketa ʻeveʻeva ʻi he hala vuna ʻo toli ʻo sisi tauʻolunga. He ʻi he fisi ʻo e ahi mo e vunga naʻe fiʻi Haʻavaka ʻo Tua ʻo Haʻilo Tokolomotuʻa pea mo e Sopu ʻo Taufa. Fakamālō atu. Poloka 4, Hoi mo Talasiu. Mālō muʻa e tauʻolunga. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni, mālō e fakapale. Tuʻu maʻu. Toʻo ʻetau pale. Teuteu mai ʻa e tauʻolunga ʻa e Poloka 3. Poloka 3, ko homou taimi eni. Pea ka hili ia, ʻe hoko atu leva e tauʻolunga tāpuni ʻe fai ʻe he Kolisi Tutuku. Mālō. Poloka 3, Sangata Malia Matalena, ko homou taimi eni. Kau fakafofonga PTA ʻi he ako lolotonga, Kolisi Tutuku, tauʻolunga eni e Poloka 3. DJ, taʻi mai ʻenau fasi, mālō. Ko e kakala tupua ʻoku kei fakatalutalu. Ko e nofoʻanga e tala ʻo e fonua. Fatuʻanga e tumutumu ʻo Kavalauta. Kae ʻatā ke u fakafotula e kau maluʻi ʻo e ʻOtu Langi ʻo Muʻa. ʻE kau Naite ʻo Lapaha, Lapaha, Lapaha. Lapaha! Ko e hā eni? Ko e ʻaho e kaivai. Kau Naite! Tuʻu mai! Lapaha! Fakamālō atu. Mālō muʻa Poloka Tolu. Ko e tauʻolunga ia e Poloka Tolu. Toe pē ʻetau ʻaitemi ʻe taha. Tauʻolunga ia e Kolisi Tutuku pea ko e tauʻolunga tāpuni ia. ʻI he taimi tatau pē, kole atu, kau Kolisi Tutuku kotoa pē, mou teuteu mai ki heʻetau tauʻolunga tāpuni. And at the moment, may I ask Brother Brendan Hickey to say a few words for us about the time that he was being a principal in 1982 up to 1987. Fānau ako, pasipasi mai, tau talitali ʻa Felela Peleto Hickey. Ke ne fai atu ha lea maʻa kitautolu, fekauʻaki mo e taimi naʻe puleako lolotonga ai ʻi he Kolisi Takuilau. Ko e taimi eni. Hoko atu ai pē ki he lea ʻe fakahoko ia ʻe he tangataʻeiki puleako mālōlō. Ko e puleako mālōlō eni ʻi he Kolisi Takuilau, ne kau mai he polokalama mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, ko Mr Brenton Hickey. ʻA ia ko Mr Brenton Hickey, ko e Felela ia, ka ko e puleako mālōlō Kolisi Tailulu. Fakatapu atu kia Pilinisi Kalanivalu, ko e ʻulu ʻo kau Halakalaʻuta. Fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa, kuo ʻosi fakatapua e ngaahi lea kimuʻa. Pea ngata ange hē, kau fai atu ha lea ʻi he loto fiefia, māfana, mo fonu he houngaʻia, ʻa e tōʻonga ola ʻa e kau puleako, mātuʻa tauhi fānau, kau faiako, pea fakatefito he fānau ʻoku ʻi hotau ʻaofinima he ʻaho ni. I won't continue on in Tongan because I think we will be here all day and probably here till the next morning. So if you don't mind, since I taught so many of you, and hopefully we did a reasonably good job at English, we'll all be able to understand what I'm saying. I hope I don't sound like the principal standing in front of the school assembly giving you a talking to. But I thought today we might reflect a little bit on those who have gone before us. It's a real honour for me to be present here today to celebrate exactly what a school day is. And that is the coming together of our Takuilau community here at New Crook High. The fundraising is secondary to that. The gathering of us together as a community is the most important thing of our day. Words cannot express my feeling I have to be able to return to our great school. I still vividly remember the day in May 1977 when Brother Christopher and myself first landed on Tongan soil. I don't really like saying that, but it was 47 years ago. Waiting at the airport for us was a most welcoming late Patelesio Finau, our bishop. May he rest in peace. The warmth of Patelesio's greeting on arrival at the airport, the colour and the scent of the beautiful kahoa presented on that day, as well as a gentle breeze passing through the coconut trees, made me think, "Yes, this is the place." And you can imagine the excitement of somebody of my age, I think I was 26 at the time, arriving to start this exciting adventure. I have so much gratitude for the people of Tonga, where I learnt so much during my 10 years that I lived here. That is why I consider myself also as an ex-student of Takuilau. Some of the ex-students have tried to drag me into their group. The 1980s and 1981s particularly have been at me and at me, but I said, "No, I have to be impartial. I don't want to be fakafilifilimānako at all in any way." So sorry, I'm here for the 9 years that I taught here. The trust, encouragement and support given to me to lead the school as principal from, was actually 1981 and 1982. I went to Haʻapai in 1983 and came back in 84 to 86 as principal. Your support and encouragement is really, really humbling, that you accepted us as outsiders to lead your school. It's therefore a very proud day for me and a moment to share this day again with you. For me, the school day, with our Tongan Fiver in particular, was, I consider, one of the highlights of the school year. Our celebration today is all about family, the school family, the Takuilau family, but most especially the focus is on you kids over there, you guys, fānau ako. This is your day. And it's also your parents' day, because both you and your parents cannot be separated. It's a partnership between home and school, and that's what this day celebrates. The rest of us who are gathered here today, we're here to assist and support you. I'm sure, Honourable Kalanivalu, that's what you are here for today with us. I'm sure Fred, Lord Fred Savelli, and everyone else of us, the reason we are here today is to support you as parents and your kids at Takuilau College. We celebrate today, but we also, I think it's important that we look back very quickly and not forget all those who have gone before us, particularly during those challenging early years in getting the school going in 1975. Most schools in New Zealand, where I come from, they're built completely, the doors are open, and everyone walks in and gets on with it. How long did it take us to build our college? 10 years. It was 10 years before the school was completely completed, and it was opened in 1986 as part of the centennial celebrations of the Catholic education, I believe, by His Majesty King Tāufaʻāhau Tupou IV. For a school to take 10 years to build requires a great deal of work. And without the strong foundations of all those committed people early in those days, we would not have the great college we've got now. There are two very, very important people who are crucial to us being here 49 years later, and they are Honourable Kalanivalu, your dad, and Bishop Fīnau. Honourable Kalanivalu himself at the day, and many years ago, agreed to the request of the church and the bishop to build our school here on his property, New Kokai. I had the absolute honour to serve as principal in 1982 when he and his wife, Princess Siuʻilikutapu, attended our annual prize giving along with their two young men, one of them being our Honourable Kalanivalu here today. I've kept a photo with me for almost 42 years ago, for 42 years of that particular evening. And in that photo are our invited guests, Honourable Noble and his wife and his two young sons, sitting on the front of the stage at that prize giving, which was held on the classroom block facing the Fale Tonga. And I think it was one of the last prize givings we had before our Kalanivalu Cultural Centre here was opened. So today I'd ask you, Honourable Kalanivalu, if you would like to accept that photo as a memory of that day when your mum and dad shared with us the prize giving. Ko e lolotonga ni foaki ai ʻa e meʻaʻofa, ka ko e laʻi ʻata moʻoni ia ʻo e puleako muli ko eni. Pea mo e Kalaniuvalu, ka ko e tangataʻeiki ia, ko e ʻeiki ia, pea mo e fineʻeiki ʻo ʻOnapō Kalaniuvalu he lolotonga ni, ʻi he foaki ʻo e meʻaʻofa ki he puleako ʻi he taʻu ʻe 42. My age is showing, you see, not only in my hair, but what's underneath it. The other great person in our journey, Takuilau journey, is Bishop Patelesio Fīnau himself, who, along with Father Line Falaumoeloa, who was a parish priest of Lapaha at that time, 1975, they left no stone unturned in providing the facilities for the new school here. I believe Father Line almost got the whip out to everyone in the area of Hahake to come along to the working bees, the mixing of the concrete, the digging of the foundations, the clearing of the coconut trees, and so on and so on and so on. They were assisted too by Father Tavite, David Mullins, who was the Director of Catholic Education at the time, and subsequently the Director of Education was Lord Fred Savelli himself, from 1983 to 1988. I also had the pleasure of assisting Fred as Deputy Director of Catholic Education if he was away. Fortunately, Fred didn't go away very often. It's an honour, Fred, to connect, Lord Savelli, to connect with you today. Welcome back to Takuilau after, I think, quite a few years. Appreciation also goes to the Sisters of Mercy and the Sisters of Nazareth. They have made a massive contribution for 49 years to our school. The foundation staff of our college included a Sister of Mercy, Sister Eileen, a Sister of Nazareth, Sister Benedict Tupou, and Father Lava Enosi. The Sisters of Mercy and the Sisters of Nazareth are still here today. So let's give them a huge round of applause for their commitment to our school. Father Lava Enosi, of course, he started it all, and you will know that Father Lava Enosi took no nonsense. If you didn't do what you were told, you knew what would happen. Today, our gratitude also continues to Sister Malia Simeone, who worked alongside me as my deputy and worked tirelessly at our college since 1979, I believe. I'd also like to make mention of my right-hand man of the time, Tonga Enosi, who served for almost 20 years, starting in 1977. Both he, Sister Malia, and myself were the terrible three. I hope you have more happy memories of the three of us. We also like to recognise the other early local teachers during those first 3 years, 1975, 76 and 77, like Makafalani Tatafu, Christina Pongi, Salote Ulupano, and Lomaile Naufahu. One other person I would like to mention is Brother Urban Falela Ulupano, who lies at rest in the Catholic cemetery here in Lapaha. I mention him because it was he who was the leader of the Brothers in New Zealand when the bishop kept banging on the door and banging on the door, "Please send some brothers to Tonga. We want to go, develop our college from Form 3 upwards. And it was Brother Urban, as leader of the Marist Brothers in New Zealand, who decided to start a new foundation here, somewhere in the Pacific, and Tonga was chosen because I think he wanted to stop Padre Losio haranguing him and haranguing him for somebody to come here. As I say, Brother Urban lies down in the cemetery. He's now part of the Takuilau family forever. As a very young school in those days, we worked very, very closely between the parents, between home and school. Remember, it took us 10 years to build this place, so we needed a lot of help from the home. The PTA played a vital role in the building and development of the college. There was much hard work to be done in those days, especially in the earlier years, with many working bees to meet the needs of the new school. My memory of some of those PTA members in those early years were important, and I think it's important for us to remember these because I think, correct me if I'm wrong, but I think almost all, if not all, are no longer here. Hopefully they're upstairs. I'd like to mention Talanoa and Misikani from Hamala, Hasini, Suaniseti and Sa Ataata, Moeaki Afongia and Atelea Naufahu from Haleliku, the Houʻeiki Falefā here in Lapaha, Manulevu and many others from our village here, as well as Vatuvei from Tatakamotonga. Lolosio and Siale Fatai from Alaki Holonga, Uhila, I'm not sure what his other name was, but everyone knows Uhila from Lavengatonga, and Tupou Mālohi, Lamatou from Talafoʻou, and Vehala and Vise Poahau from Halatahi. These people really, really committed themselves as parents to their children and to the building and organising of all the working bees we have to get what we've got here today. And I'd like to pay a special tribute to them and any of the other parents, grandparents and members of the community who were there to support the building of the school. If I've forgotten anyone, my apologies. But age is starting to play a few games with my memory. The PTA today continues to play a vital role in that partnership between home and school. Finally, I'd like to acknowledge the years of dedicated service and contributions of the late Sister Christina Lui and Stani Paulo, our two previous principals. Stani was a pupil of mine for many, many years. In fact, I think for all of his time here at Takuilau. He was just a very, very ordinary, average student. But somehow, as he says, he doesn't know how he ever became principal of Takuilau. But if we want to understand why he was, all we have to do is look back at the funeral ceremony and the Mass at the cathedral in Maʻufanga when he passed away, to recognise that we indeed had a very, very special man. A different man for sure, but a very special man. And a lot of what's happened to our school in the last 10 to 12 years can be attributed to him, his deputies, Sister Christina, and the dedicated staff. I'd also like to congratulate Principal Viliami and staff for your absolute commitment in going well beyond the call of duty for the benefits of the students. I just can't believe the extra work in the last, I don't know how many years, I won't, the extra work and overtime and everything that you give to be able to get the best out of your students. A big word of thanks to you. Finally, the generosity of our ex-students and supporters throughout the world is also absolutely amazing. When you think of the money that's been given, the love that's been given to restore our school to its glory for the Golden Jubilee is, as I say, absolutely amazing. So all I say now is let's all be united as we work together toward our celebration of the Golden Jubilee of our great college at the end of next year. Fakamālō atu he faingamālie kuo tuku mai. Ka ʻoku ʻofa lahi atu mo e hūfaki. Mālō ʻaupito. Lea mālie ia fakahoko he puleako mālōlō Kolisi Takuilau, naʻa ne puleako ʻi he taʻu 1981 mo e taʻu 1982, pea hoko atu ki Haʻapai, hangē ko ia kuo ne fakaongo mai. Thank you, Brother Brendan Hickey, for your reminding us about the memory of the school while you are here at school. We are principal for so many years. Kole atu fānau ako, pasipasi mai. Mahino ai kia tautolu ko e, mahalo ko e tokotaha pē eni ʻoku ne kei maʻu e ngaahi hisitōlia ko ē ʻapiako ni, ʻi he kau pālangi ko ē naʻa nau faiako heni. Fakamālō atu. Kole atu leva he ʻikai ke toe fakalōloa, Kolisi Tutuku, ko homou taimi eni, ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku ʻi heni ʻa e ngaahi tokoni. ʻOku ʻi heni ʻa e tauʻolunga ko ia ʻa e poloka ua. Ko e tauʻolunga pē eni ʻoku lau atu. Ko hoʻomou paʻanga ko ē he tēpile, kei fakamāʻopoʻopo ia mo e paʻanga kuo ʻosi tānaki mai ki he ʻōfisi. Paʻanga ʻe 317. Pasipasi mai kātoa ki ai. Poloka ʻuluaki. Ko hoʻomou pale eni ʻi he tauʻolunga. Feʻunga fakakātoa mo e paʻanga ʻe 2,935. Poloka fā. Feʻunga kātoa homou tauʻolunga mo e paʻanga ʻe 676. Pea ko e tauʻolunga ko ia ʻa e poloka tolu, feʻunga mo e paʻanga ʻe 787. Pasipasi kātoa mai ki ai fānau ako. ʻOku ʻi ai pea mo e tokoni heni ʻa e ʻapiako ko ia Saint Paul, ko e paʻanga ʻe 300. Ko e ʻIkenāsio eni, Kinitī ko eni Lapahani. Kole atu, pasipasi mai. Fakamālō atu ki he puleako pea mo e kau faiako ʻo e kiʻi ʻapiako Kinitī ko eni. Tokoni pea mei he ʻōfisi ako. Paʻanga ʻe 100. Pasipasi mai. Ko e tokoni ʻoku ʻomi pea meia Lord Sevele ʻo Vailahi, pea ʻoku ʻomi ʻa e tokoni ko ia fakataha pea mo hono fāmili, ʻo fakalea ʻo pehē, ko e talēkita ako mālōlō au ʻa e Siasi. Lolotonga ʻeku talēkita ako, ʻi he 1987, 84 ki he 1988, ʻoku puleako ai ʻa Brother Brendan Hickey ʻi he Kolisi Takuilau. Pea ʻi he taimi tatau pē, naʻa ne hoko ko e tokoni talēkita kiate au. Pea ko e meʻaʻofa ʻoku ne ʻomi pea mo hono fāmili, ko e paʻanga ʻe 3,000. Pasipasi mai ki ai fānau ako. Fakamālō atu. Palēmia mālōlō ʻo Tonga. Talēkita ako mālōlō ʻa e Siasi. Pea ʻoku ʻi heni, meʻa heni mo kitautolu, ko e fakamanatu ʻa e ngaahi ngāue lavameʻa kuo ne fakahoko, siasi, fonua, pea mo e puleʻanga. Fakamālō atu, Lord Sevele Vailahi. Mālō muʻa e ʻofa mo e tokoni ʻinasi ʻa e ako lolotonga. Kole atu ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, ko ʻetau ʻaitemi eni, ko ʻetau tauʻolunga eni, ko e tauʻolunga tāpuni ʻo e ʻaho. Kolisi Tutuku kotoa pē, mou teuteu mai, ko ʻetau taimi eni. Pea ka hili ia, ʻoku ou kole atu ki he Sea ʻo e PTA ʻo e ako lolotonga, Pātele Lolesio Lakai, ka ko e tauhi palōkia ʻa e palōkia Lapaha, ʻene fakahoko atu ʻa e fakamālō ʻo e ʻaho. ʻE hao fakatuku ai pē hotau ʻaho. Mālō ʻaupito. Teuteu mai, tauʻolunga tāpuni. Mālō. Fakamālō atu Manafa. Holo pē hoʻo meʻa tama pilinisi. Tapu atu. Pilinisi Kaniuvalu Fotofili. Tapu atu Lord Sevele. Tapu atu ki he puleako pehē ki he kau faiako. Tapu atu ki he sea poate ako, Losio Lakai mo e Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Pea kole ke u fakamalumalu he tala fakatapu kakato naʻe fai ki he kamataʻanga e polokalama ko eni. Ka fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni, felāveʻi mo e Kolisi Tutuku, puleako, pehē ki he kau faiako, he ʻaho ni ke fakafofonga atu ʻa e ʻofa. Kolisi Tutuku kotoa pē ʻi he ope. Keletosili mo e kau Kolisi Tutuku ʻo ʻAmelika. Lāsalofatai mo e kau Kolisi Tutuku ʻo ʻAositelēlia. Hautaulu mo e kau Kolisi Tutuku ʻo Nuʻusila. Pehē ki he kau Kolisi Tutuku ʻi Tonga ni. Ha pē pē ha tafaʻaki ʻa e Kolisi Tutuku ʻoku nau ʻofa mai, pōpoaki mai he ʻaho ko eni. Fakaʻamu pē ke mou ʻinasi ha ʻaho fiefia. Ko e kiʻi sēniti pē eni maʻu ke tokoni mai ki he kātoanga e ʻaho ko eni. Fakahoko ʻaki homau fatongia. Ko e kau Kolisi Tutuku kotoa pē ʻoku ʻi Niu Kōkai he houa ko eni. Lave pē he motuʻa ni kuo maha e peesi. Toe kiʻi fā hifo pē ki he takele na kuo toe pē ha kiʻi koini ai. Fakakakato ko hotau fatongia he houa ko eni. Ko e tekiteki e Kolisi Tutuku, tuku ki he tēpile he houa ko eni, paʻanga pē 5000. DJ, tā mai fasi, siosio takai holo ke u sio ki he taʻahine, tā ʻolunga. ʻO, tā ko eni, tā ko eni kuo maau. Tau kātoa ki loto, fakakakato e fatongia ko eni, mālō ʻaupito. Tauʻolunga tāpuni e kātoanga e ʻaho ni, ko e poloka tolu. Mālō atu ʻAlamaka. Kātaki Kolisi Tutuku kotoa pē ko hotau tala eni. Teuteu, takitaha toʻo hake ʻene peesi ki ʻolunga. Lulu kātoa ki loto malaʻe. Mali, taimi eni Kolisi Tutuku. Mou teuteu mai. Ko hotau taimi. Mali, mali. Kole atu fānau ako, fānau ako, kau matāpule. ʻAve muʻa ʻetau fānau ki heʻetau nofoʻanga ke palepale, ke tēniti taimi ni. Teuteu ke fakaʻosi ʻetau polokalama. Kole atu fānau ako, kau matāpule, tokoni mai. Fakahoko atu leva ʻetau maʻufangatuku. Teuteu mai mo e kau ifi. Teuteu mai mo e kau ifi ke fakafonua. Mālō. Fakamālō atu ki he Palesiteni, pea mo e Kolisi Tutuku hono kotoa. Kole atu. Fakamālō atu ki he Kolisi Tutuku hono kotoa, mālō muʻa, fakahoko atu ʻetau tauʻolunga tāpuni. Kole heni, faingamālie ko eni ki he Sea ʻo e Poate Ako, Pātele Lolesio Lakai, ke ne fakahoko atu ʻa e fakamālō kiate kitautolu he houa ko eni. Pea ka hili ia, pea ʻe aofangatuku atu ai pē ʻetau kātoanga, mo e ola ʻetau kātoanga he ʻaho ko eni. Pea ka hili ia ʻoku ou kole pē ki Havea Papatai, ʻe teuteu mai e kau ifi ʻi he fasi fakafonua. Mālō ʻaupito. Pātele Lolesio Lakai. Lea fakamālō mo e fakaʻosinga e ngāueʻanga ʻo e kātoanga lahi ʻaho ni. Kole pē ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu. Kamata ʻaki ʻetau kātoanga, kae ʻatā pea mo au e faingamālie ko eni. Koeʻuhi ko hono ʻomai au ke u fakaʻosi e polokalama he ʻaho ko eni. Ka ʻoku teʻeki ai ke u ongoʻi au ʻoku ou fiemālie. He naʻá ku fanongo tonu pea mata tonu ʻi he tō e fofonga e puleako, tō siʻono loʻimata. Pea ko e ongo ko ia ʻiate au heʻikai ke mole ia. Koeʻuhi ko e taumuʻa e ʻaho ko eni, ka maʻu ha kiʻi sēniti, ko ia ʻoku fakalele ʻaki e ako. Pea ʻoku ou manatu ai au, ʻalu ʻeveʻeva holo ki he fanga kiʻi kau vaivai. Pea u lele atu ki he kiʻi vaivai ʻe taha, ʻoku loto mamahi. Talamai e kiʻi vaivai, ʻoku ʻeke ange, ko e hā e meʻa ʻoku ke loto mamahi ai? Ko eni kuo nau fokotuʻutuʻu meʻa nautolu e fānau ia ki he ʻaho mate, kae ʻikai ke ʻomai sēniti ia ke u kai he ʻoku kei moʻui. Ongo tatau pē ʻoku ou maʻu he taimi ni. Koeʻuhi he naʻá ku sio mata ki he tō e loʻimata mei he fofonga e puleako, ko e tuʻunga paʻanga ʻoku fai hono ʻopoleiti ʻaki e ako. Pehē te tau fiemālie heʻetau fanongo, paʻanga pē 1000 tupu toe. Pea toe kolekole mai pē, ko e ʻuhinga ke fai ha kiʻi ngāue, ko e ʻuhinga ke fakakakato ʻaki lolotonga lele ʻakapulu, pea mo e basketball, ko e soka, kau ki ai ʻetau fānau ka ke lava ʻutu e pasi. Pea fai pē kiʻi inuinu kava pē ʻo lukuluku mai kiʻi sēniti ke lava ʻutu ʻaki. Pea koeʻuhi ko e ongo ko ia, ʻoku ou ongoʻi pehē pē ʻaho ko eni. Pea ko ia ai mo e ʻai ke u fakaʻosi ko au ko e sea e poate. ʻOku teʻeki ai ke u fanongo he polokalama ʻi ha faingamālie e poate ke nau fai ha kiʻi fakameʻite. Pea ko ia ai, poate, mou teuteu mai he naʻe tau tangi kātoa pē ʻaho naʻe tau fakataha he tau sio ki he fofonga tō loʻimata e puleako e fakaʻamua ko fē paʻanga e fakalele ʻaki e ako fai fononga atu ko eni. Manatuʻi pē ʻoku ʻalu ʻetau totongi ako ʻatautolu ki he feituʻu kehe ʻo puleʻi mai mei ai. Ko e paʻanga ko ē ke fakalele ʻaki e ako he fai fononga atu ko eni. Ko e mānava ʻoku ou talanoa ki ai ʻoku mālō pē ʻene kei mānava. Pea ko ia ai, poate ako, mou teuteu mai, ko e meʻa ke ʻomai ke u fakaʻosi, te u pule leva he MC he ʻaho ni. ʻA ia. ʻA ia. Pea ko ia ai. ʻOku ou pehē au ʻoku ʻosi ʻeku kātoa he fakapale. Ka ko eni ʻoku kiʻi toetoe pē kiʻi koini ai. Ko e kiʻi koini pē poate ako. Ko e kiʻi paʻanga pē ʻe 500. Ko e ʻuhinga ke Ko e ʻuhinga ke tala pē ki he puleako ʻoku tau ʻofa ki ai he naʻe tangi mai kia tautolu. Pea ko ia ai, ʻe poate ako, kapau leva ʻoku toe ha koini hena, teuteu ke toʻo hake ki ʻolunga. ʻOmai ke eni ke holoholo ʻaki e loʻimata e puleako. Pea ko e fakaʻosi pē, ʻuhinga naʻa ku fakaongoongo pē, ʻuhinga e meʻa. ʻE puleako, ʻoku ʻi ai e ʻofa mai meia Sangato Mikaele kia koe. Pea hangē ko e lau, naʻe tō loʻi fofonga, pea tutulu tokua Malia, Sangato Mikaele, ko e ʻapi eni ʻo Malia eni. Ka naʻe toki fai ʻaki hono siofi fakalelei, naʻe ʻikai ke tutulu ʻa Malia ia. Naʻe milimili lolo teuteu tauʻolunga Malia ia, heʻene fiefia. Ko e teuteu atu ke tau siupeli he taʻu foʻou. ʻOku teuteu kātoanga Malia ia. Pea ko ia māfana ai pē pea mo e loto Sangato Mikaele, fakafofongaʻi mai e ongo kiʻi ako ko ē mei ai. Ko au ko e puleako au, pea ʻoku toe meʻa. Ka ʻoku hangē pē ko ʻeku kiʻi loto meheka, siʻeku kau faiako mo e meʻa. Hangē ʻoku ke tokanga ange koe ki Takuilau. Sai pē tautolu ko e ako ʻa Sēsū. Tokanga au ia ki Takuilau, ko e ako ʻa Malia ko ʻetau faʻē. Pea ko ia ai, ʻoku loto fiefia pē Sangato Mikaele, fakafofongaʻi mai ʻa Sangato ʻIkināsio, pea mo Sangato Paulo. Ongo kiʻi tokoua iiki ʻo Takuilau, ko eni, ʻe meʻaʻofa, ko e paʻanga ʻe 10,000, ke tokoni ke holoholo ʻaki e loʻimata ʻo e puleako, ke ʻoua te ʻi ai ha taimi ʻe toe tangi ai. Pea kapau ʻe ʻi ai ha toe taimi te ke toe tangi makehe ai, pea ke toe fanafana mai pē ka au ka he feingaʻi pē ke holoholo meʻa pē ʻo e toe he. Ka ko ia ai, he kole fakamolemole atu pē tama pilinisi. ʻUhinga ko e fakalōloa, kiʻi fasi nounou pē. Pea ko au pē te u fai tauʻolunga. Poate, mo e meʻa, fekauʻaki mo e palōkia, Sangato Mikaele, mo e meʻa, ko eni. Tau fakahā leva ʻetau fiefia, tau feinga ke holoholo e loʻimata Malia, ʻaho ko eni, mālō. DJ, tukuʻi mai e fasi ʻa e poate ako ʻa e Kolisi Lolotonga. Ko eni pea mo e paʻanga ʻe 500. Ko e tokoni ia pea mei he Palesiteni Kolisi Tutuku. ʻAngiangi mai ʻa e funga sipi malaki. Poate ako, ke poate ako ʻa e kolisi. Lūsio Vā. Paʻanga 500. Mālō. Poate ako ko ʻetau tauʻolunga ai. Mālō atu. ʻO e talite, ʻauē, ʻofaʻi he teke, siʻi langi tonga, he ʻoku tuʻu, ʻo e koma, ka ku hoko ʻo ʻinoa. Mālō, mālō fakapale, mālō tokoni. Mālō. Fakamālō atu, fakamālō atu ki he Sea e Poate Lolotonga, Pātele Lolesio Lakai, ʻi he tokoni pea mo e ʻofa ki he ako lolotonga. Ko e paʻanga ko eni ko ē ʻoku ʻomi ki he tēpile, teʻeki ai lau ki ai e tauʻolunga fakaʻosi. Ki he poate, paʻanga ʻe 1150. Pasipasi mai. Tokoni pea mei he talēkita ako, paʻanga 1000. Pasipasi mai, fānau ako lolotonga. Tokoni pea meia Sangato Mikaele, Tau Hūfanga, paʻanga 10000. Pasipasi mai. Taimi tatau pē ʻoku kei fakamāʻopoʻopo ʻe he kau sikalaipe ʻa e ola ko ia ʻetau tauʻolunga fakaʻosi. Hili ia ʻe ʻoatu ai pē ʻa e fakamālō ia mei he Sea ʻo e Poate Ako ʻa e ako lolotonga. Mālō ʻaupito. Pasipasi mai fānau ako. Tapu pea mo e ʻOtua. Ko e Tamai pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga ʻi he ʻaho ko eni. Fakatapu atu ki he Tama Pilinisi Kalaniuvalu, ka ko e tumutumu ʻo Kauhalaʻuta. Fakatapu atu Lord Sevele. Fakatapu atu ki he Talēkita ko e Katolika, Saneva. Fakatapu atu kia Brother Brandon. Fakatapu atu ki he kau ako tutuku. Mou meʻa mai mei ngaahi fonua lalahi, ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Fakatapu atu ki he puleako, sea e PTA, pehē ki he mātuʻa tauhi fānau, kae ʻumaʻā ʻetau fānau makatuʻunga ʻetau ʻi heni he ʻaho ko eni. Kae ʻatā pea mo au e faingamālie ko eni ke u fakakakato atu e fatongia ʻoku fai hono kouna ki kita he ʻaho ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi pea mo fakamālō ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻene kei fakafaingamālieʻi kitautolu he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo tau kau fakataha ai, ʻo ne fakaʻilongaʻi ʻa e taʻu ʻe 49 ʻa e ʻApiako Kolisi Takuilau he ʻaho ko eni. Fakamālō atu Tama Pilinisi, koeʻuhi ko e faingamālieʻi ʻa e feituʻu na, ka ke meʻa mai ke fai hono fakalāngilangiʻi ʻa e kiʻi kātoanga vaivai ko eni. Neongo pē ko e ʻapiako eni, ko hoʻo ʻapiako. Pea ʻoku mau fiefia mo loto māfana koeʻuhi ko e laumālie lelei ʻa e feituʻu na, ka ke kau fakataha pea mo kimautolu. Fakamālō atu kia Lord Sevele, koeʻuhi ko e faingamālieʻi he ngaahi taimi moʻumoʻua pehē ni, koeʻuhi pē ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō atu ki he puleako mo e kau faiako, koeʻuhi ko e fokotuʻutuʻu polokalama ʻo tau fiefia he ʻaho ko eni. Pehē foki fakamālō atu ki he sea e PTA, ka naʻe taʻeʻoua kimoutolu hoʻomou piki uma mai ki he poate pea mo e siʻi kau faiako, heʻikai ke malava ha meʻa ia. He ʻoku hangē ko e lau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toʻa ia ʻe tuʻu tokotaha. Ka ko ʻetau kafataha, ʻo tuʻu fakataha, te tau lava leva hiki ha Takuilau foʻou ki ʻolunga. ʻOku ou fakamālō atu ai he ʻaho ko eni kiate kimoutolu, koeʻuhi ko e toʻo fatongia mou fakahoko. Fakamālō atu ki he kau kolisi tutuku kotoa pē, mou meʻa mai mei he tapa kehekehe ʻo e kolope, koeʻuhi pē ko hoʻomou mahuʻingaʻia mo mou hanga ʻo mamahiʻi ʻa e ʻapiako naʻe fai hono teuʻi ai kimoutolu. Mau ʻilo pē ʻoku ʻikai ke mau tuenoa, neongo ʻoku mou taka pē he ngaahi fonua muli, ka ʻoku mou kei fakaongo mai pē ʻa e fakatangi. He taimi tatau pē, ʻoku ʻikai ke mou nofo pē ʻo fakaongo ka ʻoku mou aʻu tonu mai he ʻaho ko eni. Fakamālō lahi atu ai kiate kimoutolu, ʻi he tuku homou taimi pea mo homou fāmili, mo homou ngaahi ngāueʻanga, ka tau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. ʻImisi lelei ia, tau fai fononga pea mo ʻetau moʻui, tā ko ē ʻoku tau pikinima taha pē. Tau nima taha pē heʻetau ala ki he kapa e kofu ʻo Malia. ʻApi ko Takuilau. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō atu ai kiate kimoutolu, siʻi kau ako tutuku. Fakamālō atu kiate kimoutolu, ngaahi tafaʻaki kehekehe mou tokoni mai ai, koeʻuhi ke malavalava fakahoko ʻaki e ngaahi fatongia. ʻOku ʻikai ke mau malavalava he poate, pehē ki he ʻapiako hono fakahoko. Fakamālō atu e ngaahi tokoni kotoa pē. Fakamālō atu siʻi fānau ako ʻaho ko eni. Ka naʻe taʻeʻoua kimoutolu, heʻikai ke mau ʻi heni he ʻaho ko eni. Fakamālō atu he ko e ngaahi fakaʻaongaʻi lelei e ngaahi faingamālie kotoa pē mo e ngaahi meʻaʻofa fakaʻinasi mai ki he ngaahi tafaʻaki kehekehe maʻa kitautolu he ʻapiako ko eni. Pea ko e konga foki ʻe taha ʻetau moʻui, tau ngāue fakapotopoto ʻaki ʻa e ngaahi meʻaʻofa ʻoku fakaʻinasi ʻaki kitautolu, kae lava tupulaki e moʻui. Pea ko ia ai kiʻi fakamālō vaivai mo toʻa ʻi he efiafi ko eni, ka ko hoku laumālie ʻikai ke u lava au ia ʻo talaki ʻa e fiefia hoku loto ke fakamālōʻia kimoutolu ʻaho ko eni. Pea ko ia ai, tuku pē muʻa ki he ʻOtua, tuku pē muʻa kia Sēsū, tama ʻa Malia, ke ne hanga ʻo fakakakato atu ʻa ʻeku fakamālō ʻi he efiafi ko eni, he meʻa ʻoku ʻikai ke kakato ʻeku fakamālō vaivai atu ko eni. Ka hono fakakātoa, ʻofa lahi atu kimoutolu, feʻofaʻaki pē, kole tāpuaki mo e kalasi ʻa e ʻOtua, mai ke fakaʻinasi kitautolu, tō fatongia kotoa pē ʻoku tau fakahoko. Mālō. Ko ia. Ko e maʻu ʻene ngāue ʻa e kau sikalaipe, mahalo mou fakaongoongo kotoa pē ki ai. Ka naʻa ku feinga pē au ia. Naʻe ʻaho foki ʻa Saint Paul he Tokonaki, ʻeku kiʻi ako ko ia. Pea ko e kau kiti pē foki pea tokosiʻi. Pea naʻa nau lī nautolu ʻe 20,000 tupu, ʻa e kiʻi tokosiʻi pē foki kiʻi ako. Pea ko ia naʻa ku feinga he ʻaho ni, ke ʻoua pē naʻa laka Saint Paul, Takuilau, he ʻuhinga fuʻu lahi ange Takuilau ia. Pea ko ia ai, ko e meʻaʻofa naʻa mou foaki he ʻaho ko eni, ke tokoni hono fakalele ʻaki ʻetau ako, tokoniʻi ʻaki ʻetau fānau ako, ngaahi ngāue atu ko eni ʻapiako, ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 61,176. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Ke tau lotu ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAmosi ʻa ia ʻoku falala ʻi he ʻaho kātoa kia Malia. ʻOtua Māfimafi, mo Tangata, ko homau fatongia pē ia ke mau fakafetaʻi mo fakamālōʻia hoʻo ʻAfio, ko e ngaahi meʻaʻofa kotoa pē ʻoku ke fakaʻinasi ke mau moʻui. Mau fakafetaʻi mo fakamālōʻia hoʻo ʻAfio, ʻoku mau ʻi heni, pea mo e Tama Pilinisi, ʻo ne hanga ʻo fakatahatahaʻi mai kimautolu he ʻapi ko eni ʻoku kōkai, koeʻuhi pē ke fakaivia ʻa e ngaahi tafatafaʻaki ʻa e ʻapiako ʻoku fakaʻamua ke fai hano tokonia. Pea ko ia ai ko eni kuo mau aʻu mai ki he tōmui ʻo ʻemau kātoanga he ʻaho ko eni, ka ʻoku ʻamanaki eni ke mau mātuku atu. Pea ʻoku ou kole atu hoʻo maluʻi ʻe Tama Pilinisi, ʻene meʻa atu ʻi hono meʻaʻanga ʻaki ʻa e malu pea mo e hao hoʻo ʻAfio, pehē foki mo kimautolu ʻi hono kātoa, ngaahi feituʻu takitaha naʻa mau lava mai mei ai, mau hanga atu pē ʻo kole hoʻo tāpuaki mo kalasi tokoni ʻi hoʻo maluʻi mo hoʻo tataki maʻa kimautolu, fakahaofi moʻui pē maʻa kimautolu, koeʻuhi ke mau kei hokohoko atu ai pē fakahoko ʻa e ngaahi fatongia ʻoku ke ui kimautolu ki ai. Pea ko ia ai momoi atu kinautolu kotoa ko eni naʻa mau kau fakataha he ʻaho ko eni ki hoʻo ʻAfio, ke hanga ʻo fai tāpuekina mo ke tākiekina ai pē kinautolu, ʻa e Palesiteni Kolisi Tutuku, kinautolu naʻa nau siʻi folau mai, kaungā Kolisi Tutuku, pehē foki Palesiteni ʻo e PTA, pehē foki ki he puleako mo e kau faiako, pea mo e fānau ako, siʻi mātuʻa tauhi fānau, momoi atu ki Hoʻo ʻAfio, ke hanga muʻa ʻo fakakakato ange muʻa ʻenau ngaahi kakato naʻe fai hono faitokonia kimautolu he ʻaho ko eni, pea kei tataki ai pē kinautolu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Mālō. Fakamālō atu. Lava ʻetau kātoanga. Kole atu fānau ako, tau ʻoange ha fakaʻapaʻapa ki he fakalangilangi. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Pasipasi kātoa ki ai. Kole atu pē ke mou meʻa hifo pē ki lalo. Meʻa atu ʻetau fakalangilangi. Ko e lava kakato ia ʻo e ouau kātoanga fakafiefia taʻu 49 ʻa e Kolisi Tahakuilau. Kole atu, tau ʻoange ha fakaʻapaʻapa mei he Kolisi Tahakuilau. ʻI he lolotonga ni, te tau kau fakataha ai. Kau fakataha ai ʻi he hoʻatā ni pea mo e ngaahi fakafiefia ʻo e ʻaho. Pea pehē foki kiate kinautolu kuo nau lava mai pea mei he ʻotu muli na. Tau ʻinasi fakataha ai ʻi he ʻaho pea mo hono ngaahi fatongia. Ko e meʻa atu e fakalangilangi, Pilinisi Kaniuvalu Fotofili, pehē foki ʻoku meʻa heni ʻa e Minisitā ki he ngaahi ngāueʻanga lalahi ʻa e Puleʻanga. Kau foki ai pea mo e Palēmia Mālōlō, Lord Sevele ʻo Vailahi. Pehē foki kia kinautolu ko eni kau puleako, ko e former principal ʻo e Takuilau College, ko Brendon Hickey. ʻI ai pea mo e nautolu e kau faifekau, mo e kau pātele kuo tau kau fakataha ʻi he fatongia mamafa ʻo e ʻaho ni. Meʻa heni pea mo e sea ʻo e poate, pea mo e poate ako ʻa e akoʻanga. Pea pehē kiate kinautolu kuo nau lava mai pea mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe pē ʻo aʻusia ai ʻa e ʻaho pea mo hono ngaahi koloa. Tau fakafetaʻi kotoa pē ngaahi ʻaho ni mo hono ngaahi fatongia kuo tau ikuna. Talu mei ʻanepongipongi ni mei he misa fakafetaʻi ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni ʻo aʻu mai ki he houa efiafi. Tau kei fakamālōʻia ai pē ʻa e ʻaloʻofa lahi ʻa e ʻOtua, tofa e hala maʻatautolu. Ko ia ai fiefia lahi ke fakamālōʻia foki ʻa e puleako lolotonga ʻa e Kolisi Takuilau, ʻomai e kau faiako, mo e kōmiti ako, kau atu ki ai pea mo kinautolu kotoa pē kau kolisi tutuku, nau loto ke fakapaʻanga e fakamafola fakahangatonu ko eni, ʻe meʻa mai ki ai e houʻeiki mo e kakai ʻo e fonua, kau kolisi tutuku mei ʻotu muli na, ʻomai e ʻotu Tonga ni hono kātoa. Fakamālō lahi foki ki he akoʻanga lolotonga, ʻenau poupou mai ke fakamafola he Broadcom, FM 87.5 Broadcasting. Fakamālō ki he kau hoa ngāue, Tupou Lea, ʻi hono ʻoatu ʻa e leʻo, pea mo e ngaahi ʻata tufa atu ke tau ʻinasi ai ʻi he live stream ʻo e ʻaho ni, pehē ki he ongo tangataʻeiki faitā, kia Webster Lea Junior, pea mo Filia Paea, ko au Filisonuʻu Fineanganofo. Mau fakatauange pē naʻe ongo lelei atu fatongia ʻaho ni mei Niu Kōkai, ʻi ai ʻa e Kolisi Takuilau, kātoanga 49 taʻu ʻo e taʻu ni. Ka mou meʻa ā.